Zumtu hna nih harsatnak tampi kan ton tawn. Ningṭih thlalaunak, ngaihchiatnak chung zongah khua kan sa lengmang tawn. Harsatnak kan ton tikah hin minung kan si bantukin hehchet tiah kan i zuam i hi harsatnak chungin zeitindah kan luat khawh lai timi hi kan si khawh tawk pin le tiang hmanh in kan i zuam tawn. Cucu thil ṭha ngaingai a si. Amah belte kan i zuam, kan tuah ṭialmal ko na tein tlam a tlin lo tikah kan donghnak cu kan i ruahchannak i Pathian lawnglawng um tiah zumtu tampi nih hin chim kan hmang tawn. Hi thil hi a hmaan ngaingaimi a si ko natein hika zawn ah hin pakhatte chim ka duhmi cu Pathian hi zumtu caah kan i ruahchannak a donghnak a si hrimhrim lo ti hi chim ka duh. Pathian lawnglawng hi zumtu nih ruahchannak a neihmi zong a si. Kan i ruahchannak hrampi a um chun zong hi Pathian hi a si. Kan i ruahchannak a donghnak lawnglawng hi Pathian a si hrimhrim lo ti kha an chim. Ka duh unau nihin ni ah na nun ah khan harsatnak chimpit vansang a simi na va tong hmanh maw? Khi tikah na donghnak kha Pathian lawnglawng ruahchannak ah chia hlah. Na hramthawk tein Pathian kha rak i bochan law Pathian hrimhrim i na hramthawk in ai bochan ding ni zong a si ti kha van chim ṭhan ka duh. Minung nih kan i ruahchan ning belte hi Pathian nih a kan tinhpiak ning he hin ai dang taktak tawn timi hi kan i fian a si si ahcun Pathian cu kan i ruahchannak a donghnak lawng si loin kan i ruahchannak a hrampi zongah chiah ningcang kha kan theih hrimhrim lai ti kha kan chim chap ka duh. Biakam Hlun chan ah Daniel kha Pathian minung a si. Prophet bantukin Pathian nih a hmanmi zong a si. Khapa hrimhrim hmanh kha Pathian minung a si natein Pathian nih harsatnak kha tonter a sian lo, a si hrimhrim lo. Chiandeih thonginn chungah khan Pathian nih tla lo dingin a khamh khawh ko natein tla lo dingin a khamh hrimhrim lo. Chiandeih thonginn chungah thlak kha Pathian nih a senh i sihmanhsehlaw chiandeih thonginn chungah chiandeih nih a sehnak chungin Pathian nih a khamh ti kha kan hmuh. Cu lawng si loin Joseph zong kha Pathian minung a si i a u le nau hna nih an zuar lawng hmanh si loin an zuar hlanah an serhsat hna i cu lawng si loin khur chungah an thlak tiang hmanh kha Pathian kha dai tein a um rih i pakhat hmanh ai thlak rih lo. Pathian nih Joseph kha khur chung tla lo dingin a khamh hrimhrim lo. Khur chungah thlak a senh i amah belte cucu a donghnak a si fawn lo. Cu lawnglawng si rih loin Shadrach, Meshach, Abednego hna kha Pathian minung an rak si hna i kha pawl zong kha siangpahrang nih Nebuchadnezzar nih meiphu chungah a rak paih hna. Meiphu chungah paihnak chung khan Pathian nih a khamh hrimhrim hna lo. Meiphu chung paih kha cu Pathian nih a sianh hna i amah belte meiphu chungah khan Pathian muisam hmuhter a rak duhnak kha si. Zumtu hawi dawt nihin ni ah hin harsatnak hi kan ton lai hi Pathian nih a siang lo a si lo. A sianmi a si. Kan tong lai natein hi harsatnak chungah hin Pathian muisam kha zumh awk tlak a sinak kha a thar in hmuhter a kan timh caah a si ti kha van chim ṭhan ka duh. Catial thiam pakhat Pathian minung hna nih an rak ṭial tawnmi cu zeidah a si ti si ahcun minung nih khual kan tlawn tikah hin vanlawng kan i cit i vanlawng a mawngtu hi ahodah a si ti zong kan thei lo. Zei bantuk minung dah a mawngh ti hmanh kan thei lo i a hmuh zong kan hmu bal fawn lo natein kan i cit i hnangam tein vancung sang em em pakpalawng ah zangkhadoi in hnangam tein kan i cit i kan i tinhnak hmun zong hnangam te tluang tein kan phan tawn. Cu lawng si loin tinbaw tilawng kan i cit tik zongah hin a mawngtu ahodah a si ti kan thei bal fawn lo. Lawng cu kan i cit i hnangam em in rili cungah cun khua kan sa i kan i tinhnak hmun kha tluang tein kan phak ṭhan tawn. A mawngtu ahodah a si ti hmanh kan hmuh lo i kan theih lomi hmanh ah hnangam tein kan i cit tawn a si ko. Zumtu nih hin minung lamtluan, zumtu a lamtluan ah lam a hruaitu, a mawngtu hi Pathian a si ko ti kan theih lengmang natein harsatnak kan ton taktak tikah cun Pathian nih a kan hruai ko ti kha kan philh riangmang i lungretheihnak, vansannak in kan khat ṭhan tawn. Pathian nih an hruai ko ti na theih i An hruaitu kha Pathian a si ko ti na hngalh si ahcun na lungre a rak thei ti hlah. Bawipa nih cun an hruai caah Bawipa nih a hruaimi hna cu a dongh tiangin tlamtling tein thluachuah a pek hna i an i dinhnak hmun tiang cu damnak tlamtling he lam a hruai hna ti kha nihin ah chim kan duh. Hawidawt zumtu unau Jesuh min in chim ṭhan kan duhmi cu nihin ni ah na pawngkam ah mi thong rial cawk lo an tlu ko lai. Mi thong rel cawk lo in harsatnak chung an lut ko lai. Hi thil vialte hna hi minung kan si caah ṭih lo awk ṭhalomi thil a si natein hi chungah hin lam an hruaitu kha Bawipa Pathian a si ti kha rak philh hrimhrim hlah. Cu Bawipa Pathian nih cun him tein dam tein lam an hruai khotu a kan hruai khotu a si ti kha rak zum law rak i bochan ko ti kha tuzan ah chim ka duhmi si. Nan dihlak Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh.